azungaza maopya azungaza maopya Antoine Pele Busaya. Ambiyati Nyamata usiku mulimo sukala usiku mweo mawa lero ujia kuchuma katamanga nthawi yopanga ndalama ndi lero chifukwa mawa muzakhala mutakula muzakhala anthu oyo kuti simungathe kupanga ndalama ikuona tikunena kuti ziko lino musanamizidwe ndilosavuta kuyendesa mzikomo ukaweramo chimozi dziko la Malawi dani number 1 anthu ophunzira mboma tili nawo anthu achanzi anthu amphamvu vuto limene lilipo muli anthu ena mboma ndava zoyipa kwa basi zilingati mwana akapapanga zeje zopusa nyumba iyo mwango miyangana aziononga zambiri President Oka awangula kimanina kuti mboma mulibava ave umona bwayi waona kuti lero Oka alina kuti mafuta akusolawa unoki makuli madobadoba awo ana alemba ntchito ndani
matenga ndalama 22 million US dollars 40 billion kupita nazo kuja anazisenza ndani anthu akuti taona muli madobadoba muli anthu osokoneza osamanga lero ndikuti ndizamanga chisango chikati kuti iweyo upeze munthu iwacho bako ndiye ali pa nyumba pako ali pa windo alitoki watenga wasolewa kanthu waika mfupa ndiye wabwera eka nakuona iwe ukuba koma ndikugwira mawa ile ndikukuzani ngati Minister of State for Public Service Delivery ntchito zonse za boma manduna zonse ntchito zawo ndimapanga supervise ndineso vice president wa dziko ndikamanena kuti kumabale umumu wakoyo ile ndikuona siku mukakota siku limodzi that one day yasenza zaka 5 ngati simukavota bwino zaka 5 zolira zokukupita kwakavotanso osakavota kuyang'ana kuti chipani sichimayendesa ziko mayendesa ziko ni munthu uyo onse mapresidenti kutitenda ike mukuona aliyense payeke kodi uyuyu zaka 5 zitha bwanji uyuyu angapenge chani kuona ndikulina kuti ine ndikatenda boma number 1 ukamafuna kupika ndiwo umasuka mupotomo aiko ambiri kapena dziko linoli apresident ambiye samasuka mpoto umafika angu apa kupika iyayi kusuka kwa mboma mbele ungasukile mboma ukafika onse amene ali mbava onse ali woononga umacho samo Magufuli ku Tanzania atafika anasuka mpoto ziko lijalero plangu kwedu kwera koma lero kuno kwa anthu akubali mumwemo anthu opemphera ali mumwemo kundokanga tinasanganya nonse amene mwalembesa mukavotera audience zache alibe mulandu ndikukusimikizira chimozi siku lina ine kulibeko kuchimba kwanuko muzagwada pansi ndikuthokoza Mulungu kuti ambuye Mulungu zikomo timaona ngati uyu akunama dziko ilili dziko ndaenda maiko osiyana kupanga za chitukuko nkhani imakhalapo sinatu amene amagwesa boma amayipisa boma sikuti ndi anthu olamulidwa amagwesa boma ndi ife amene tili mkati chifukwa chikamamba timaona ngati kuti mboma muja za ambuye athu chisoni tena kuti anthu ena osauka kwambiri ovutika amaenda chika ukativotera ifeyo nkumayenda bwinobwino ndikumadya bwino tikadwala kupita kunja songo osauka uja iye akadwala angopita kuchipatala alikagule mankhwala angozifera nyumba ngati munthu wopanda kwawo ndiye tikulina kuti inu musanamizidwe izi ndizakutha dziko kuopsa tsipa 16 siku loopsa ndi siku lokuzidwa siku lachiweruzo Mulungu azaweruza aliyense izi sizimakoma ngati anzako kunja akuvutika ine nali bwana ku Adra ndimaenda mmizi lero ndimaenda mmizi anthu kunja kuna kuvutika moyo unazimayo kongola kuyenda anyamula chikwama koma mutu mumaganizo ali pili ndiye ndikuti akujelemekeza atatuoko ndi amako kuti masuko madali kodi amene unavoteredwa lemekeza nena kuvotera kuti masuko kukola mboma atali kumaliza nkhani ya chakudya sokambirana chilikati kupuma mpweya nkhani ya chakudya pakati mukandisankha chakudya mbwembwembwe ayi chakudya sinkhani yokambirana chakudya ndi moyo osamvotera munthu kuti akupasa chakudya chakudya is a given sungeni kuti akasanga ineyo ndikakukwatirani ndiye kuti basi tizikagona limodzi iya ungwatirira chani munthu dzina zake is a given ukapita kusukulu ukapeza mphunzisi ukakhala munthu uzipuma uzidya somano zoti muzipempha inuyo kwa ineyo osabwera kundipempha kuti ma-t-shirt zitenge ayi kupempha kwa munthu wamkulu asakanga ndi mwana mkamuza ndipemphe ndifuna switi kwawo kuli njala
inuyo kupepa kwanu tipasa nifekeleza wechipa tipasa ni chakudia timangile nizipatala zibele zo size yanu t-shirt jitenje zonse zonsezo jitenje wa t-shirt bali nkope zanu bali nkope za ndani zaifeyo kapana nkope zambu yenu za ndani kodi zaifeyo musana mizike oso potela jitenje oso potela t-shirt muvotele nyumba mwanu kwa maso hamwenye kuno nduguzeni amwenye nduguzeni kuno mashopu wano kanga ni matezo waniza kwesa inamene wawa makoma kumene muchokera inu kwanu kumene muchokera kwanu mukumanga nyumba zitali kuma kuno masimba ukauka ifajani mukonzekeretu nyumba iyo yamangidwa ziwoneka bwino kamanga ni nyumba zooneka bwino osa nitunga kuyiona kuti kuti nditezo mutauni ayi zibwana zimenezo ayi anthu mene mukwalipirira malipiro osati mungotana naye munthu awa ni mavoti voti si madia amene mukuti voti yomwe mutenge mpitire kwawo mupeza kuti ni mkazi wa munthu ali ndi ana ali pa banja voti yapasa zingati apase ni ma 2000 ungo una munthu mmodzi kuma munthu yomusati ye ukapeza kwawo alipo anthu akupiyang'anira ana kababya ambaye mwategera chani timuone muntu monga muntu ifeyo nchito izizi ka president vice president nduna ma MP ife ndife anthu ngati inuyo ndine vice president ndini mimba ziwiri mimba ingati ndine vice president ndikaje kuku ziwiri kuku ingati gari moto yina kwenda ine ndimaka mimba ndio sayo tamalizira muno mulimbi anthu kuyimitsa a president aodia zake alibe mlandi kuti bwana tilankhuleni ndi umenemu bwana analankhulira anthu amuno mulimbi kutamanga each and every corner kubwera bwana tilankhuleni ndi imene tamalizira pano mulimbi kuzingoona anthu kusangalala kumwetulira